El búho, el perro y el zorro. Un audiolibro basado en el cuento número 9 del libro 120 cuentos del abuelo, por Dennis Nelson. El búho, el perro y el zorro. Un búho, un perro y un zorro se hicieron amigos. Solían salir juntos a cazar pájaros, ratones y lagartijas, pero lo que más les gustaba era robar huevos de los nidos. El búho era el encargado de explorar desde las alturas y encontrar los nidos llenos de huevos. Volaba sin ser visto y luego informaba a sus compañeros el lugar exacto donde estaban los huevos. El perro, con sus ladridos, se encargaba de ahuyentar a los dueños si aparecían de repente. Al zorro le tocaba la parte que más disfrutaba, llevarse el botín. Todos los días hacían lo mismo y luego se reunían en una colina para disfrutar de los huevos robados. Se justificaban por su mal proceder argumentando que se estaban ayudando mutuamente. El búho lo hacía por ayudar al perro y al zorro. El zorro, para ayudar al búho y al perro. Y el perro, para ayudar al zorro y al búho. Cada uno pensaba que lo que hacía era correcto y justo, como si fuera un acto de caridad hacia sus compañeros. Una noche, el búho decidió volar un poco más lejos de lo acostumbrado y se llevó una grata sorpresa al divisar, en la piscina del patio trasero de una casa, un huevo gigantesco. El huevo era dorado y destellaba. Se acercó lo suficiente para asegurarse de que no era una ilusión. Seguro que es de algún pájaro gigante, se dijo a sí mismo. Sin perder tiempo, fue hasta donde dormían sus amigos y los despertó para contarles su hallazgo. Al principio, ellos no lo podían creer, pero la insistencia del búho los terminó convenciendo. Emocionados, se pusieron en marcha. Según sus cálculos, les tomaría unas 3 horas llegar al lugar. Cuando finalmente arribaron, el búho decidió sobrevolar la zona para asegurarse de que todo estuviera en orden. Desde el aire, volvió a ver el enorme huevo y, entusiasmado, voló con todas sus fuerzas. Sin embargo, por ir mirando hacia atrás, no se fijó en un cable de alta tensión. Se enredó en él y cayó herido. El perro, sin pensarlo, saltó la cerca y, al entrar en la casa, se topó con 3 grandes pitbulls que lo persiguieron hasta desaparecer en la oscuridad. El zorro aprovechó la confusión y se lanzó a la piscina en busca del huevo. Sin embargo, al sumergirse, se estrelló con el fondo de la piscina, golpeándose la nariz. No había ningún huevo dorado, solo el reflejo de la luna llena. Saliendo del agua y aullando de dolor, el zorro, con la lengua fuera, se marchó apresurado del lugar. Todo camino del hombre es recto en su propia opinión, pero Jehová pesa los corazones. Proverbios 21, 2, RVR 1960. Esta fue una producción basada en el cuento número 9 del libro 120 cuentos del abuelo, por Dennis Nelson.